Rain, snow, wind and hail have taken their toll on the Zono family of 11 who live in a house with no windows, no doors, and a roof full of holes. The family's plight in Wells Estate near Motherwell began after a fire broke out when a makeshift heater was left unattended by the daughter. The blaze injured the mother and the man she was dating. The mother died 2 months later. 2024 sitshela neetshomi zam apha endlini ebenipeya i-370 ibenazo phezulu so salasa bafura into yosela saselela apha endlini. Uselela kwathi apha endlini yathi i-boyfriend itshomi yam hamba bantu masihambeni senendlovini soseleleni phaya. Oseleleni kwethu phayana ndabashushu ke mna ndaqomba ndihamba nomntana andicingi ndikwazi ubuya ukuza apha endlini ndalala phaya. Olala kwam phayana ndazokroca ngenye itshomi yethu, phakama Nozi, phakama phakama. Xa ndisithi ndiphakama ndibaleka apha emnyango, yisa maNozi kuyatsha kokweni. Xa ndisithi gqi kulaa koni phaya kucinyiwe, yiza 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 uvelaphi uvelaphi. Xa ndiqala ukuthi yintoni kutshise bani apha endlini, umamakho nothandile basesibhedlele. The deceased granddaughter, Nomaxabiso Mbabela, says life has been very difficult without her grandmother. She says although her grandmother had not yet qualified for an old age grant when she died in 2024, the family depended on her. Mbabela says her grandmother begged for alms and did odd jobs to make ends meet, as no one else in the family works or receives a grant due to a lack of identity documents. Besithembele ngaye binguyibreadwinner yethu and akofestire silala kunje kocango kofokoli namacangci la memitshilo ngala sithembele ngawo ngoku. And if ebekhona yena mhlawumbi kuzawuba ngcono bezayenza inzame ngangoko uba le ndlu ibe rayithi, but akasekho ngoku. So mawukhala imisebenzi siyafaka nee-CV, siyathini, siyazama ngandlela zonke. Mbabela says the ward councillor helped bury her grandmother and promised further assistance, but that has not happened. Saya nakoceba basicela asincede abe singcwabele yena umama wethu. So sasamaphepha aba makasilungiselele indlu. Oko kwakuthiwe kuzawuncedwa ngoko kuzange side sincedwe. Community member Lemise Masimini says she has seen the family struggle for 6 years, even while the mother was still alive. With winter approaching, she is appealing to good Samaritans to help the family. Imeko imbi kakhulu abaphila kuyo. Uncedo endilucela kakhulu endinga-appreciate nam as umhlali xa benolinikwa nguloo mntu. Okokuqala, indlu abahlala kuyo ayikho kwi-condition erayithi. Laa ndlu as wayibonile iyavuza. Then there's no windows, akho neyi-one, kuvalwe ngee-boxes. And baphinde babe bengabantu kukho nabagulayo. So xa bezawuhlala endaweni ebanda kanja enethayo kube kwimeko engekho rayithi bengaphilanga, nokutya. Lena ye-350 eze besitsho uNozipho uthi uba wayekade eyifumana akayazi uba yapheliswa yintoni. Ne-ID ke ngoku akakwazi ukuphinda ayoyihlaziya okanye ayozijonga uba i-350 yakhe kutheni ingasaphumi because i-ID akanayo, yatsha. Wayekhe wayenza utemporal but wade waphelelwa naloo temporal. So if bakhona abantu abamameleyo abanokwazi ukunceda nokujonga into zee-ID zabo nokuncedisa nabangenazo ibirth because abanye abanazo birth, so abakwazi nokufumana i-grant. Ward 60 Councillor Thembinkosi Mafana says he is aware of the family's situation and has long been approaching business owners for donations. He says help for the family is finally on the way. Fisa ba-aware ngokesisehlo ukuqala ukwenzeka kwaso. Saya ke siyi-office asondela kwifemeli to an extent uba sayincedisa ifemeli uba mayifihle. Yafihla ke ifemeli.
Njengoba siyazi ke into yokuba urhulumente akanayo ipolisi yokulungisa izindlu ebezinike abantu, usebhizi usayiqulunqa loo polisi leyo. Kodwa izindlu ezinikezelwa abantu ekuthiwa zii-RDP housing, they are not insured. Liba lixanduva lomntu ngamnye ukuba azi-inshorele yona. Kodwa ke into esiyenzayo esibhizi ngayo ngoku siyiofisi into yokubana sicele koosomashishini, kodwa ukhona uNthemhle engazombiza ngagama, into yokuba uzawuthi indlu le ayilungise ibe kwiqondo elirayithi kwakhona. So sibhizi naloo nto. Mhlawumbi ke in the next 3 months ungaphinda ubuye, uzawubuya apha imeko itshintshile ngokwendlu le. The Zono family, which includes a 1-year-old baby, continues to live in dire conditions while desperately waiting for help. For Mpuma Kapa TV News, I am Sisipho Mdiki in Gqeberha.